لو كان بيننا الحبيب لدنا القاسي والقريب من طيبة قبل المغيب طالبا قرب الحبيب. Na berbahagia sonton dokon di kurun tanangkin majelis pengajian non obat ni hati-hati teh arana nomor ruanon na berbagai muncul don ruana dong na marsak na susah marsak kibain penyakit marsak kibain utang dong na tindaroy na baru badai berbeda anak lainnya dong na susah ni anak-anak maka isude tan sore hati-hati matenang son bertempat nanti kan senang doamu yang berdoa rumah ngaji asana on ubat menjadi penenang berada di majelis yang penuh berkah penuh kedamaian dan kebahagiaan. Biasa kita jam 10 sudah selesai. Biasanya kalau keroburan pasang bulan keroburan mantong asa bolas. Penyambungan mas sampai itu penyambungan. Jadi nasadarion kita bersengaja untuk berniat Isra' awal. Engkau kaji ini Isra' berarti hari-harian berarti kaji itu. Tapi niat itu menjadi pembeda antara sesuatu adalah niat. Orang-orang tua nami sudah diberkahi yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Isra' Mi'raj ondon tong kajin tasaburi darion masalah Isra' Mi'raj. Perjalanan Nina Binta dengan berbagai macam proses, berbagai macam sebab keadaan sampai puncaknya Nabi diangkat oleh Allah ke langit, termasuk untuk menghibur, tapi di dalam konteks Al-Quran linuriyahu min ayatina, supaya kami perlihatkan kepada Muhammad tanda-tanda kebesaran Nabi. Itunjukkan langsung anggo Nabi mai botoni mai, tapi dikuatkan dengan ditunjukkan ipati daun langsung. Jadi orang tua Nabi yang dimuliakan Allah sadarion kita hampir di penghujung bulan Rajab. Nah 27 Rajab hari Isnin. Tu hari Selasa 28 on tanggal 29. Habis bulan Rajabon. Bulan Rajabon adalah bulan yang dilebihkan. Habis kan? Dan beribadah di dalamnya dapat pahala besar. Habis khususnya berpuasa dan istighfar selesai bulan Rajab. I tahun sanari menyongsong bulan Sya'ban. 3 hari 2 bulan Rajab pun. Pokoknya jalanan masuk ini teh. Kalau bongkal telu Rajab. Terutama di Hitaison berpuasa. Istighfar, minta ampun untuk hadiratnya Allah Subhanahu wa ta'ala.
dikatakan qala Wahb bin Munabbih radhiyallahu taala anhu bahwa anna man istaghfarallaha fi Rajab isi alak namar istighfar di bulan Rajab. Adong tong istighfar Rajab ta sabahat 70 teh sadari saborgin piga 70 pasti ibin kamu sang urang sangat lobi. Lobi na do beso nang ibadahon terpenawar deh. Bisa do guru 60 nih ya. Jadi isi alak nama membaca istighfar minta ampun tu hadirat ni Allah menyogot dot potang, dia angkat tangannya di bulan Rajabon, diangkat dia tangan dia memohon ampun kepada Allah atas segala noda dosa, salah malam, salah siang, salah sengaja, salah lupa. Allah kan dosa besar dan dosa kecil. Lalu dia angkat tangannya kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan dia baca doa nadung biasoi ibaca amu. Anggo pengajian hari Rabu ngarung nasuman dapot nih. Allahumma ighfirli warhamni wa tubu alayya. Allahumma ighfirli, ya Allah ampuni dosaku. Warhamni, olong ruamu tuawu. Wa tubu alayya, tubatiau kembali onau mulak tu dalan mi salolot naon madung lari au melangun nadenggani paulak mulak. Dong artinya tubat deh. 70 marrah. Dia tidak akan dijilat api neraka tubuhnya. Sedangkan api ni sobani pema manyak tangani teh. Salah angkat yang gania na ngalik wali yang katia bo sampah idope. On 70 noli sadari te abis mabaon. Ado mo jamu pala adong umurmu yu 1 tahun nai. Anggo menurut permuko-mukomu yu nabahatan makirangku 1 tahun nonon. Allah, mulai manina lonong-lonong. Jadi mudah-mudahan sehat-sehat panjang umur kita. Tahun naroh na sebino tolek roh bulan Rajabi nasurutin mengamalkonna, nasu semangat membacana, namar lupa-lupa menzikirkonna, berniat kepada Allah bahwa tahun depan ya Allah dot dopeau baca Allahumma ighfirli warhamni wa tubu alayya, ampuni ma Tuhanku dosaku. Isipeau olong ruamu tuau arana ambomu duau. Wa tubu alayya, oh Tuhan paulak ma'au mulak tu jalan naridoimi. Salulot naon matangku nasilop do, tiatengku na mandao do, karejongku na suture do. Odo Tuhanku na paulak kau tu na denggani. Arana itanga bisa ita mambain kita denggani. Sundia pe kajina, sundia pe dalan nabi sai kecuali di lehen Allah di ita tuntunan mangkarejoon na denggani. Betul doa. Maka sandaran hati kepada Allah harus luar biasa. Makanya Abu Thalib penga mampu ditunjuki Muhammad. Suni doma Muhammad mamanunjukina ngalaluya udania. Maita kajion di poken na lewat di son. Nabi Nuh indah mampu ia mengantarkan anak nia untuk beriman. Walaupun di dalam keadaan genting, dah sanggup ia. Romaho mate maho indah mampu ia madung dilen Allah ujian. Nabi Nuh mah, apalagi mak uak Nuh. Dah lalu yai. Nabi Nuh maka ita butuh Allah, butuh pertolongan Allah, butuh kekuatan dari Allah, butuh hidayah dari Allah. Ketika kita mengandalkan diri kita tidak bisa, harus ada campur tangan Allah. Maka kita doakan wa tubu alayya,
70 noli insyaallah tidak dijilat api neraka. Jadi on ma hampir selesai bulan Rajab pon. Kisah Isra Mi'raj baik di pengajian muyu di kampung-kampung di musojita atau di perayaan-perayaan muyu madung dikisahkan para guru-guru tasude. Ma abis caritona, ta ita caritoon suni harana diarina sadarion ita mi'raj. Orang-orang tuangku na dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dung turun mana binta sian Isra Mi'raj. Dung turun mana bintangul langit Isra Mi'raj kan icaritoon makisahon. Icaritoon muon sejarahon. Ipakumpul ma nangkon caritoon besude na betile. Ba iya Abu Jahal napakumpul kon pokok na mamar kumpul kalak. Mamar kumpul kalak sude icaritoon Nabi ma kisah Isra Mi'raton bahasona borgini keyau sampai tu Masjidil Aqsa sampai ke langit diperjalankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alak-alak nai mokahinga manarimo teh. Bahkan namar iman peboto inda manarimo. Da manarimo kisah ni Nabion. Aso arana sude ke ajaibani ke maha besaran ni Allah harus dimulai dengan keyakinan kepada Allah. Angko nasu yakin dia itu Tuhan, ngayakin dia tu naibain ni Tuhan ni. Mana caritoon ni Ustaz Salmani nangkin. Keyakinan kepada Allah idona mengantarkan kepercayaan, percaya kepada Allah. Makanya kita marsiajar sifat 20. Menambah keyakinan kita akan keberadaan Allah. Kecuali Abu Bakar. Anggo Abu Bakar betul doinya. Lobi pesoni sugari caritoni Muhammadi anggo na yakin dawinya. Ima pala itimbang iman ni Abu Bakar dot iman ta sude inda terlaluita, inda terlewati ita kekuatan ni iman ni Abu Bakar. Jadi Isra Mi'raton ahadon intini Isra Mi'raton adalah menanamkan keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sungun dia pena menguluan angkon yakin kita tu Allah Subhanahu wa taala. Maka setelah indah yakin kalai turun ayati. Ada tujuan ni turun ayati untuk mengkuatkan kebenaran cerita di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Turun ayat Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul basir. Subhanalladzi asra, maha suci Allah. Maha suci Allah dari sifat kekurangan. Naibain ni Allah Ta'ala itu Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah kekuasaan daripada Allah. Idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Namomodo di Allah Taala sudai. Te anggo ita alak namar iman menyikapina. Anggo nasu yakin do tu Allah Taala ngar tarimo iya carito ni Nabi ikan. Alhamdulillah ita mulai gun menek mamar iman kita. Carito Isra Mi'raj menek do peumai SDP. Terung bagi orang kusun nasu tamat bagi SD lah. SDP tanah jolo kan makisah Isra Mi'raj ma. Menek do peta ima su alhamdulillah bope hidup kita di akhir zaman di ujung ni dunia tapi ita iban Allah alak namar iman. Bope adong angan-anganmu sugari bayana jolo di zaman Nabi ya ubaya mangolu mawida wajah ni Muhammadi do tau marjuang membela Muhammadi. Sonang naibaya sa kampung dot Muhammadi wida wajah ni Muhammadi hari-harion terbegi usora ni Muhammadi pala sumbayang iyai momna iya guruna iya namaleen kajina sugari isyaw bayana jolo mangolu syukur mahosan nari o mangolu anggo di zaman Nabi o mangolu ampun na ada bornya bulat do. Betul dah. Ampun homa sada na manontang Muhammadi. Ampun homa sada alak na sumar imani.
Harana di awal nai bahatan dona sumar iman daripada namar iman. Imangatar sesali apa yang dibuat Allah yang terbaik. Alhamdulillah berhikmah. Maita kaji jod-jod ita kaji ikmahi bisa do 20 tahun suroi. Bisa do 30 tahun suroi. Jadi syukur bope ita di hidup di akhir zaman. Carito kisah na luar biasawan. Tertancap di ati-atenta dengan keyakinan. Anggolai di zaman Nabi nggak yakin. Pargabus doa Muhammadnya. Nala yasruannya lah itu Muhammad ibu tu. Anggoi tamai ceritoan Ustaz Salman nangkin luar biasa na lungun na tile. Anggolai alai mana mengarambani Muhammadi. Alai mana mencaci-caci Muhammadi. Abu Jahal mana membain kotoran itu sibuk ni Muhammad. Termasuk istrinya Abu Lahab membain runggai itu dalam ni Muhammadi. Sampai turun surah Al-Lahab. La yasruan yalai Sayyidul alamin al-awwalin wal-akhirin la yasruan yalai hino iben kalai kekasih tai icaci-caci idokon narintik itijuran sanggup kalai mambayan manggoben Tuhan angguna ala na sudin ni Allah Ta'ala imani tualai. Jadi ita syukur kon bope di akhir zaman kita na menguluan nagit kiamat termasuk penghujung ni duniawan tapi masih itancapkan Allah iman di ati-atenta bope isajo kisah ni Isra Mikrati teitagi ruamu mambegena ujung doho bosan indah sesungon pala mengaji monombo cari tu ni Isra Mikrat sajo ning mubusen aso cerita yang dicintai kisah yang dicintai arana manombuang kon ni kisah kon do suter tarik ni masih ceritoon umai kisah muyu tu anak muyu sulang layas ruan yalai sudeges akhlak nyalai sui harga yalai ulang layas ruamu tuau nakasaran kubege pangkuling muamang tuau nasiboto mudo ancit na bayana pature oina jolo betul do tidak dikisahkan ko tualai kisah napa sikolauni na mangandungi kisah perkancitani anggoi kisah kon tualai menambah kekuatan cinta nialai pada kisah Isra Mikraton menambah kekuatan iman tu Rasulullah harana adong di si kisah keprihatinan ya Allah kekasih ki sumur job ruamu tu nabi sumur sonang ko tu ajaran ni Muhammadi sumur marsolawat ko aso harana rasa cinta di ati-ati ni baik kadang-kadang dung binege do kisahna jadi kesimpulan Isra Mikrati mertambah keyakinan mutu Allah Ta'ala innallaha ala kulli syai'in qadir ope barangkali inang jod-jod do irasoiho nasui sangko-sangko tile ima anggo Tuhan na maha kuasa subhanallah karena isuruh diita bahat-bahat menzikirkan subhanallah teh Allah menyogot dohot potang martasbih subhanallah wa bihamdi subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar sumur maiyas ati-ati surma marmatenang ruai mazikiri ba'ana alladhi asra yang memperjalankan karena perdalan kondong ada mardalan sendiri pemardalan kodot ALSI si telia bangkunai pangania anti motolu ala nasong na pingsan doma pala tersonggo tia may jalan tol ingotan pemangan porngin ngarabe so sinatenang na pala tolak manyogot matu bandar selamat ngana pigajom tu bandar selamat nayoban dentong te ulang kolao jadi namar ibadahon pe ulang bain ko bain ngunia pangido tu sia te anggoi tanaloja ani pangido tu Allah Ta'ala anso ilahenia jo si pardalan konia ho narup rasum bayangi makana indah sudah alak nelambung ni musojid tirotu musojid betul doma so ngailen Tuhan pati margora pir songon na 15 kilo do may lalaya toti indah sudah alak na adong di lambung niya Quran menjadi ahlul Quran so indah pardalan kon Tuhan indah sudah uma-umaon na marboru maranak mendapat cinta kasih sayang setelah tua betul dong
ditelantarkan ngai perdulion kalai indai paubat kon kalai marugi ilala anak nai mangalen 100.000 paubat kon umaknya. So tidak diperjalankan Allah, tidak dianugerahkan Allah rasa cinta. Pangido tu Allah Ta'ala. Bahat anak niat tengai paturena ya. Indah sudah na marjirenon saling mencintai. Indah sudah alak na bahat epeng na ke tumokah. Betul doh mak. Indah sudah na tobang-tobangon alim. Anggo indah ibain Tuhan ngarai. Anggo indah ibain Allah Ta'ala ngarai. Maka sandaran hati kepada Allah harus kuat. La haula wala quwata illa billahil alil azim. Pangido tu sia. Nalolot mada guru namang idoon ngana rawan tak majolon ya ulang antak. Tekarejo mu namang ido do te. Namang idoon manombong apa cocok usan nari. Pangido dagan aki es krim boringin ngalin aya na entong. Au dina susahin ya te. Jadi asro harus sadar kita yang diperjalankan Allah. Indah mungkin Muhammad ke sado-sadoia tu Palestin sampai tu langit, sampai tu ginjangan, sampai ke tu sarugo, sampai tu narako. Saro-saro jitana ndak bisa sado-sado Muhammad. Harus ada campur tangan Allah. Maka hidayahi milik Allah. Hidayahi milik Allah. Maka idokon nabinta, dokon Allah tu nabinta innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Allah yang menunjuki. Halo mak. Imarade ayah nai itunjuki Tuhan umat nai indah. Rade umat nai mangaji sajo ayah nai. Ulang mau betul doh kan. Rade umat nai alim ayah nai indah. Ulang ko herani. Halo. Umat nai tu purba mangaji. Nena tanggung malimna baru nia nia Nabi Nuh penasuni dua anak nia. Manombo na sinisan kalak tuho na mangajion. Alim no makna baru na sinno tuho nia. Baru ni bala jo lipat ture nia buseng asip mau songoni. Bain joy sining mo patorus ning mo tong kinay renggong metod niya betul do manangging pati tong kinay do ser-ser jantung niya pa dia songoni. Nga sarupa sudah na dong misalnya sada keluarga alim sudah bahat denian tai berbeda-beda. So Allah yang memberi petunjuk. Radi ada burunai solat tahajud, ada burunai alak lainai mungkor. Ngot mahoda bon yang ada burui majam opat. Allah maka itu kon Nabi buat aek. Ngono kan? Buat aek siram kon tumukonai. Tei ligin-ligin bayonai lon. Ngono. Amuna parakat do ya ramu ropi sawakat na dawen bayno ni. Ngono. Tapi salah satu cara arana palama aek biasa na palaibayan aek tumukon niya laki. Intong ido na pangot ko ni tile. Ulang bayan sapu. Ulang rambuangkan bantal. Ulang bayan tangan. Aek. Palaibay niya ma aek tumukonay. Iya pusiya may. Sungon na marsuk may. Segar may. Ma. Rade ada borunai marwirit sajo. Alak lainay indah. Rade alak lainay uday rotu purba. Ada borunai homa. Nasi tutuna homa ke tumokah ning ada boruinang kondo tahu. Suna dong dua pengta indah perahau lala da boto bang ruai ini. Alah, adong jodi bayona suni ada borunai homa. Tenkon narak duit ada bogari ning ada borui. Ya mentong bayang harut ko ini. Mangkuling bay homa indah perato bang ida hodo. Au kadang-kadang nalik merdobol-dobol do peau. Nomor catur rupe marbanda petaran takinya. Padahal ini adalah untuk menghilangkan dan mengendalikan. Jadi hidayah on Allah yang penting doakan. Betul do mak? Penting doakan borung kibaya len madabo Tuhanku. So kita bersama-sama dapat hidayah. Songon kajintai surat tu sarugo madaita sude. Allah, bope malim ko gari ulang na sudot giot muayahikan sunido. Allah. Kan pordorwamu gari rap dot ulai. Maju moloya. Por marwamu gari rap dotia. Madolang. Ndepe. Oh iya maju losoni isi. Tapi ujung-ujung natong kinai rap di pente ya dohoy.
Arana alai di alam barzahan rap ipen tiada. Jadi ima asra kaya miskin Allah. Betul loh ina. Bahagia derita pun Allah. Sakit sehat dari Allah. Harus mengerti subhanalladzi maha suci Allah. Artinya Allah maha suci dari sifat kekurangan. Dia bersifat kamalat, kesempurnaan. Artinya Allah tidak akan membuat sesuatu yang tidak baik karena dia maha sempurna. Debenia na sudenggan. Olo tentong mago guru mosok. Jodi na sudenggan anggo di Allah Ta'ala denggan. Angkon denggan jona denggan niai. Isido pesuido kon po hambo. Bi'abdihi. Ima hambo. Ade hambo atoban. Tanda mudu atoban. Babu maido moob. Pembantu pelayan jongos. Jadi pala pembantu ita au gari menjadi pembantumu ibagasmi hambomu maawi. Setinggi-tinggi derajat hamba. Maka di zaman Nabi hamba ada bisa dijual belikan. Sudah sapasari pasar alak. Alak sudah di pasari. Ol gadisoni alak. Au alak kupi tugit gadison. Pun saja harganya 500.000. Tidak na posuan dope. Olo nagtagopan doala, natampan musing aso sa murah, nalosokan. 500.000 pejo main ya. On mana tobangan, get ugadis. Nalalu na karejo, ang goon 1.500.000 ang saulehen. So, napatenan mangarut. Jadi di pasari, adong si pasar alak. Ang goya montong pasar Bulung Gadung, pasar joring, adong jilbab. Biasanya jagal-jagal jilbab, dot jagal solop, ilambung ni jagal sayur. Arana uma-uma ike mana bisi bala nak sayur, sumalo menyimpang sotik tu jagal jilbab. Jadi hamba, sendia do hamba. Ketika saya merasa hamba, berarti saya butuh. Betul uang. Asorau jadi hambo, asorau menjadi pembelayanmu, pembantumu, karena saya butuh. Na butuh ko ni 1.500.000 sabulan pasikola dagana. Alhamdulillah manalolotan na margaji iyawisi. Berarti apa yang dilakukan saya harus patuh. Bayan gulay joring niya, ulang bayan gulay pariran da cocoki. Ngot ko jam 5 ni jam 7 yang ngot. Daray. Betul do wa. Apelon niya manggosok ya. Ulang. Tabusion niya modo miya. Nda suni lakukan apa yang diinginkan yang punya rumah supaya kau menjadi malu jauh lala, dia akan mengerti ringgasmi, pasti akan dia hargai. I'malu fasayarallahu amalakum. Kerajaan Allah pasti menilai amalmu. Jadi jangan pernah menyesal berbuat baik. Olo tandamu tolong bayonya ulang be. Olo anggo ngaben anak boruonnya Allah Ta'ala deh anggo mulak tu kajinang kinan. Ngadong sombongon kon betul doa. Ido anggo nga anak beruon Allah nakon babani amang ecetnya. Lo puspang kulingmu Allah Ta'ala deh. Subhanallah. Aso ngadong nasu hebat nailen ni Tuhanon. Tinggal lagi su hebat idaho angkon na jarang idaho. Betul doa. Unjung do idaho arambir danon nabotik. Sugari adong arambir danon nabotik heran doho. Jadi mau memuan di Allah Ta'ala mambain arambir danon na arambir danon nabotik. Sendia sarupo taibin na jarang ini dah baru heran ibate. Sebenarnya derajat wali'i alak na donok tu Allahi adalah mentapakuri yang biasa menjadi luar biasa. Mati dua mina. Ne jolomu do na luar biasa. Indom ijolomu di dirimu do na luar biasa. Man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Ido dirimu do perjolo ison do na luar biasa mengenal Allahi di bagasan ni dirimu. Na isido sude kekuatan mi mengenal Allahi di diri mondo. Nangkon peligin ko na lain asalkan madung itapakuri dirimon insyaallah kau kenal akan Allah. Jadi subhanallah. Ade mensucikan Allah dari sifat kekurangan.
mamale. Subhanalladzi asra, nat memperjalankan nama nontuon, nama notopkon, nama mambain giot-giot niya. Asebe niya giot-giot niya, ada nangarong perlu niya jo. Pala hoyamuan ulang bain giot-giotmu. Ada na perlu hotualak. Betul dah wah. Kalau giot-giot niya, yung pangia sabay yung pangia get ikiam bungko niya tarutung tualaman niya lak giot-giot niya. Hati-hati ho, tung kinay nga dong manggali kuburmu. Mamati ayah siano, doko ni sesu gali iya kubur niya. Sambang. Bain giot niya laki, sugiot kalaki jo. Bain giot ni Tuhani, sugiot Tuhan jo. Betul dah wah. Alo, giot ko tu giot niya, sugiot iya jo. Alo. Tapi tola di dokon ko giotmu, ngabi no to giot di giot mi. Tapi pala nga giot di giot mi, giot ko tu giot niya. Salo semai. Asra diperjalankan. Allah yang mengatur, makanya kau bersandar kepada Allah. Subhanalladzi asra. Makanya Nabi minta prosesnya mulai pembelaan dada. Ibola indoran Allah yang memprosesnya melalui malaikat Jibril. Ima sunga mardaro, ima sunga marbokas. Ialah hati-hati naik, indah donggan bekasna. Idza arada syai'an ayyakula lahu kum payakun. Ibahan tu belakang naik tawajjah ay susyita. Iperdalankan dari Makkah Madinah. Allah Maha Kuasa. Betul doa. Allah Maha Kuasa. Subhanalladzi asra, yang memperjalankan. Jadi kesimpulannya di tahun sudah diperjalankan. Isi dia mambain korotuson. Pala nun IBG, oh alak marcari itu laus lewat ko. Angguang kamun sangadu na pangaji ini ulang ko kombang. Aso. Alhamdulillah. Allah dena. Nah. Halo. Pas sadari hari senayani puaso ya. Mangkuling jirin niya. Anggo kakak ni sampingon sangadu na luar biasa. Tinggal puasonya nih. Ulang ko bangga. Aso may takaji po na lewat tentang ujub. Allah dema membayarna. Allah menganugerahkan na. Allah na menunjukin na. Allah na menginginkan na. Bukan keinginanmu. Keinginan Allah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menciptakan kamu apa yang kamu lakukan. Isi membayarna Allah. Subhanalladzi asra bi'abadihi, hambanya memperjalankan ambonia lailam minal masjidil haram, di waktu borongin arana pardalaran na paling deges na paling nyaman borongin. Perjalanan menuju ridho Allah. Borongin doning guru ina deges mardalan kita mamardalan-dalan. Mongko seru mardalani borongin mardalan menuju Allah. Tapi Nabi pun ijra berangkat malam, lebih nyaman. Merangkat tu Medan dia tagian arian pada borongin. Tapi pala borongin ngarong na ida mo ngaida hoda na utoba. Nangkon. Nangkon ning naurai. Na penting sonang ida, nyaman ida, mardalan arian, manaloja. Tapi pardalan mardalan borongin nyaman, berjalan secara zahir. Betul doa. Pala mardalan borongin, ketu Medan, tarpodom, sinok, marombus angin naik, buat bantal ban, ulos. Menuju Allah Ta'ala pe ulang lupa malam. Wa minal laili fasabbihu, di waktu malam bertasbihlah kepada Allah. Ala purwamu donok tu Allah Ta'ala, pergunakan malammu. Pala meribadah ko arian, biasa dutungi sumbayang duha biasa doi. Kentong na tenang dongan agit modom. Tiang go jabat mampu ho berjalan malam, qiyamul lailmu luar biasa, maka na jut-jut ita sampeon. Kalau kau ingin melihat manusia itu orangnya yang bagaimana, derajatnya di sisi Allah bagaimana, ketinggiannya di sisi Allah bagaimana, kita baca dalam kitab Mukhtarul Ahadis, maka lihatlah qiyamul lailnya.
Aso, qiyamul lailon menenangkan hati ngadong mangidana. Adong mangidaho sumbayang malam. Ini dukon mudo. Ngadong mamboto na ito dukon ko. Teraso nilalahobor gini angkang na udan napura ni olo dongan jam-jam 5 may jam-jam tungopat madaboy. Olo mangut mawini ha. Olo masumbayang tahajud mayroong marang qiyamul lail kupit 8 rakaat niya. Mamar solawat mau 1000 niya. Nangkon na bodo ko nujung nai. Indaw upio ho sadari kakak naget mandokon orjai tu bakas mingay si ho ngamang kuling ko jam 10 harian na royaw. Alah nasumbayang duha daw da boy 8 rakaat na main niya. Ulang do ko nujung nai. Pala salat malam lebih jauh dari pandangan manusia, lebih suci hati. Betul dong, lebih hebat tantangannya. Betul tidak? Lebih hebat tantangannya. Nah, waktu istirahat dipergunakan ibadah. Luar biasa doda itu. Betul dong, Mak? Epeng panabus baju hari rayo, ilen ko sadokah. Assalamualaikum. Amin. Assalamualaikum ning anak boru. Waalaikumsalam. Ontol wari na iswari rayo. Auda ko nang uda na sulung dupe baju ni dagana. Ida horo na udan sajo nga bisa anggi mo mangguris. Epeng nami bayang adong pinjami malanga au. Iboruang kubaya tuanaki na sudong dupe baya bajuna. Saja lang agari perlu mar 500 PKK. Tong kinadong ari rayo bayar niya. Ope bayaw 500 na ido may peg mo 600 na ido penagit manabusi talokung. Ya Allah, baju niya, tuan anak niya talokung, anak niya talokung, anak niya talokung. Sanggup doho mga lehen epeng mi untuk manabusi ni baju ni anak niya. Menjawab na nga na botul nga mampu, apalagi botul. Sanggup ni mo lang ang sumuni, nga na botul. Ipe nga mampu, apalagi betul. Betul lah nga. Besul kisah naon jo. Indah kan cari tongku do. Ipe nga terjawab ko. Apalagi betul. Jadi tantangan naik kan itu tong. Itu nagoda ngargai. Berjalanlah malam. Bangunlah malam samampumu. Duduk malam. Renungi hati, renungi diri. Renungi perjalananmu menuju Allah. Renungi dosamu, renungi ibadahmu, renungi matamu, tanganmu, renungi waktu malam. Tobang tobangon, alabor ngingot maho, isra maho, mardalan maho, sunaik derajatmu tu Tuhan, suidaho na suidania laki. Kung na naik bentong pordorwa mo idaho na suidania laki. Kaya naik tutuweran. Ini dalo sa panyabungan ni. Angkon na ginjangan de suri da tuturuan ang tuturuan di antung nani da ite maka ulam malau mantai na jolo ida alai maka lailan berjalan malam lah kan suni da tong wa minal laili fasjud lahu wasabbih lailan tawila wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. Borngin waktu golap bayangan kubur ima borngini golap-golap saduh oma dia maksum bayang mi Allahu Akbar. Oh Tuhan naroma au mardalanon manujuho. Oh Tuhanku ya Rabb Allahumma Allah ya Rabb dosangku baya amalku nasusajia. Oh Tuhan atagian na depe baya modom au naroma au ampuni au Allah minta ampun kun tu au minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Mun tempat na deges tu tempat na deges, mun tempat sujud tu tempat ima perjalanan na degesna. Habis menyogot sujud ko ketu sabaman ulang ko lupa sujud zuhur sujud busengko. Kaya buseng tulupaki jajar tanunailen ni Tuhani
Ompaskon pangkurmi uluntak tanoi. Ilan ni ada siaik na peluntak saluntak-luntak na. Allahu akbar, Allahu akbar. Sujud. Minas sujud ila sujud. Maghrib sujud ko, isya sujud ko, subuh sujud ko. Disiplin. Maka ibadah solati mengajari kita disiplin. Punya perjalanan. Adong target. Adong diita. Tem saro-saro jitana. Tidak mengambang. Hidup pun ulang mengambang. Tu sarugo alhamdulillah tu narako ngatar ko nga ndarai. Angkon adong do targetmu zuhur ontak ni zuhur maya sumbayang. Kan sini doina. Olo adong target. Arana solati membuat manusia disiplin, menghargai waktu, menenangkan. Ulang ko isabay sa join da tenangi. Ketenangani di atas sajadah hidup. Membuat berkah saja bahat pedapot ko ang inda sumbayang na merasa urang ado berkati termasuk pala arto merasa cukup merasa tembuhan mudo merasa ulang rasa maja perasai rodo ya inda roya merasa merasa lailan minal masjid dari tempat sujud. Maka perjalanan orang dari tempat sujud ke tempat sujud itulah perjalanan menuju Allah sampai terakhir kali manusia dibawa menuju Allah dari tempat sujud masjid mun musojid doyoban ko mun tempat sujud maka nangadong ketenangan kecuali sujud. Aqrabu ma yakunul 'abdu min rabbih fa huwa sajidun. Manusia paling dekat kepada Allah saat-saat sujud. Maka idokon sahabat, ya Rasulullah, au masada dongan mugari itu bagasan sarubo ngamo nganing nabinta. Bianing nabinta a'inni bi kasratis sujud. Kalau begitu tolong bantu usahoon bahat sujudmu. Inda bisa au sajo mangoban ko angkon na sujud doho bain sujudmu bahat. Sumyas mukoi oloma su tenang batini su otaki itoru su mapistak daroi tu otaki su sehat maka di alam dalam ibadah solat na paling tenang na sujud ma ima sulolot ko sujud oloma bahat ban sujudmu olo bahat su tenang ko su marangkat kita olo anggo nga sujud ko inda dot ko iparangkat kon Tuhan itile olo pabahat sujudmu sutikan naik ilal Masjidil Aqsa hari Masjidil Aqsa masjid yang jauh mai turangkon Ustaz Salman Nangkin tentang Masjidil Haram mudah-mudahan nasu marangkat marangkat nasu mendaftar kita sude amin ya rabbal alamin minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa sujud doiba bain boyon tu tempat sujuti kemuliaan mina paling donok ko Tuhan sujud maka paling perwamu donok ko Tuhan menjadi kekasih ni Allah Ta'ala ho pabahat sujudmu yang go sujud sumbayang wajib pipi kada sujud na 17 rakaati jika kali sujud na 17 rakaati lah 17 noli 2 meda boleh 34 dah pila sendiri subahat sujud na bahat solat sun qabaliyah, ba'diyah, duha dan sebagainya. Tandona medabo na sunatikan tandoni ol ni job ni ruade. Olo na wajib pintong adong do peke terpaksaan na sunati godang ni ruwa doi. Maka Allah mengaligin isen na godang ruana. Nganto ipaksa. Te godang ruana. Setiap isen na pakawin kon di itaon mangalehendanon sasuat sa kahanggi. Oban sasuat selesai me. Dayang goin da sasuat ioban ko tolu suat. Olo. Ioban ko manuk jara-jara sada. Situ suhar ni tapak kuda sada. Oban dope ampolop na. Arambil tolun jorat. Na buka kaon mayana tarlenau. Uy baya. Nabahat mon. Olo te borumi borung kubay. Biado ilalaho rasanya. Siyan amu sa kahanggi. Ho mana istimewana. Pahala salo se orja. Soon cariton tadi pokeni. O kakak aday lo biso baniya laman kihi sundia do mai bayan tu taru mami jomai asoleh ni ajo
Arana ho istimewa keistimewaanmu sa suat do nedo kon yoban ko tulusua. Oh luar biasa do hoy betul do ina. On ido kon sa suat yobanias. Sa tonga suat ndarai. Jadi ita paturus sotik naik minal mas ngasalo sesalo senoran. Minal mas lorab minal mas laqasa linuriyahu min ayatina. Menjadi ainul yakin hakul ya ipati daun Tuhan tanda-tanda kebesaran ini langsung ipati daun Allah at-tasliyah untuk menghibur, untuk menenangkan batin, untuk menambah kekuatan iman bahwasanya Allah lah yang menolong Muhammad ulang komarsa tumai dokon tawajjah hai susi innahu huwas samiul basir. Allah maha menjadi subhanalladzi asra bi 'abdihi laila. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan adalah tauhid. Minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu adalah fikihna ibadahna. Innahu huwas samiul basir ima tasawufna bahwa Allah itu maha melihat, Allah maha mendengar. Maka didikan solat na yoban ni Muhammad waktu Isra Mi'raj. Disitulah kau apa betul-betul beriman atau tidak kepada Allah. Saat ngadong mangidaho di samak sumbayang mi, saat ngadong memunten ko, apakah kau khusyuk atau tidak kepada Allah. Jadi ibadah solati salah satu penentuan kekuatan keimanan niba tu Allah Subhanahu wa taala. Tersai madabote. Mudah Allah akbar. Madabuan sudah. Mudah-mudahan sehat-sehat kita sudah, panjang-panjang umur, berkat. Kesimpulanna paya saat yatemu dung iya saat yatemu isi dung isi ho inang amal kon dung iya amal kon ko insyaallah marangkat me pala marangkat ko menjadi kekasih Allah Subhanahu wa taala. Jangan lupa minta tolong ngadong na adong na mampu memben kita menjadi alat na hebat kecuali Allah la haula wala quwata illa billah. Maka dalam kitab Al-Majjarur Rabih dijelaskan idokon Nabi sallallahu alaihi wasallam la haula wala quwata illa billah adalah obat dari 99 penyakit. Yang paling utama diobati, yang paling sedikit, yang paling kecil, yang paling rendah. Na yobati ni la haula wala quwata illa billah adalah alhamma, duka cita susah. Jadi nak susah na bet itu anon ubatna zikir la haula wala quwwata illa billah. Tersaima mudah-mudahan yan makbul. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.